Witajcie! Cherry MX Board 1.0 TKL RGB. Taką klawiaturę dzisiaj będę dla Was testować. Jest to solidna klawiatura mechaniczna od marki Cherry, posiadająca bardzo wytrzymałe przełączniki, oczywiście jakie Cherry MX. Klawiatura w cenie około 400 zł, natomiast dokładne i aktualne ceny sprawdzicie sobie klikając w linki w opisie filmu. A tymczasem bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj pokażę Wam kolejną klawiaturę od Cherry MX. Tym razem jest to model MX Board 1.0 TKL RGB. Klawiatura, którą średnio da się kupić za 399 zł. I mamy tutaj przełączniki Cherry MX, które wytrzymują, uwaga, 100 milionów klików, więc bardzo dużo. Z tego co widziałem, do wyboru na pewno są przełączniki Red oraz Brown. Ja tutaj mam Redy do testów. W zestawie mamy instrukcję i jakby tutaj Was ciekawiło, wymiary tej klawiatury to 370 na 150 na 25 mm, waga 730 gramów. Mamy takie podstawowe opakowanie w kolorze czarnym, z tyłu odrobinka specyfikacji i w zestawie mamy coś takiego, to są gumki podwyższające po prostu tą klawiaturę, bo ma troszkę inny system podwyższenia. I mamy przewód z wtykiem USB. Przewód jest w solidnej gumowej izolacji, natomiast nie ma gamingowego oplotu, a w klawiaturze trzyma się ok. I długość przewodu około 1,80 m. Zobaczmy sobie jeszcze tą klawiaturę od spodu. Mamy tutaj tworzywo w kolorze szarym, mamy dwie gumki tu na dole i teraz tak, możemy podwyższyć ją albo takimi mini podwyższeniami z gumowanym zakończeniem, albo sobie po prostu zamontować te właśnie gumy, które były w zestawie i w ten sposób sobie ją odrobinkę podwyższyć. Tak wygląda układ klawiatury, jest ona dość płaska, natomiast rzędy klawiszy, jak widzicie, umieszczone są ergonomicznie. Co do czcionki, to jest ona taka bardzo standardowa, oznaczenia są wyraziste. Mam wrażenie, że odstępy między klawiszami są mniejsze niż w standardowych klawiaturach i mamy układ US, czyli dwa długie shifty, długi backspace, ale pomniejszony Enter. Mamy też tutaj ukryte multimedia, czyli wyłączenie dźwięku ciszej, głośniej, wyłączenie diod, jaśniej, ciemniej, prędkość, klawisz z wisienką to jest włączenie, wyłączenie trybu gamingowego. Mamy też kalkulator, przycisk Mój komputer oraz przełączanie efektów LEDów. Mamy także FN plus Escape, czyli włączenie, wyłączenie software'u. I klawiatura posiada diody RGB. Są one takie umiarkowane pod względem jasności, ponieważ tylko odrobinka światła tutaj się wydostaje pomiędzy tymi dość ciasno upakowanymi klawiszami i same wycięcia w klawiszach też nie są zbyt wielkie. Natomiast przy mniejszej ilości światła wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Klawiatura posiada również ciekawy kształt, ponieważ jak widzicie tutaj troszeczkę się rozszerza. Mamy wgłębioną sekcję z kursorami pościnane tutaj i coś, co można by nazwać podpórką pod nadgarstki, gdyby było po prostu większe. Mamy tutaj znaczek Cherry metalowy i jest to taki element ozdobny bardziej niż podpórka. I od boku mamy też nazwę Cherry MX Board 1.0 TKL. No i zwróćcie uwagę na specyficznie powycinane nakładki. Ten kształt jest zupełnie niestandardowy i też, co ciekawe, wysokość nakładki jest zupełnie niestandardowa, co już Wam pokazuję. Przede wszystkim w klawiaturze mamy plastikowe stabilizatory, pod spodem jest solidna, sztywna metalowa płyta. No i spójrzcie sobie, jak wygląda nakładka od tej klawiatury, a jak wygląda chociażby standardowa nakładka typu pudding. Raz, że kształt jest zupełnie inny, ponieważ tutaj w zależności od rzędu, pierwszy rząd i drugi mają nakładki troszeczkę ścięte w tą stronę, środkowy będzie miał troszkę inne i wyższe troszkę inne, ale zobaczcie, sama wysokość nakładki i jej kształt są zupełnie inne niż klasyczne nakładki zwyczajne czy puddingi. Natomiast od spodu mamy dokładnie ten sam system, który względem tego X-a troszeczkę się różni. Właśnie ta jest bardziej płaska, X jest bardziej ścięty. Nie zmienia faktu, że te nakładki są po prostu niższe, ale wydają się być naprawdę dobrej jakości. I zobaczcie, jak standardowa nakładka by wyglądała w tej klawiaturze. Mega wystaje, więc te nakładki są tak dobre 1/3 niższe. No i do tego dochodzi też ich specyficzny kształt. Więc sprawdźmy jeszcze, jak jest z głośnością tych klawiszy. Są to przełączniki Red, więc przełączniki liniowe, gdzie nie mamy wyraźnego momentu aktywacji. Wystarczy je lekko wcisnąć, żeby była aktywacja. Nie trzeba do końca, więc wtedy może być ciszej. A jak uderzamy szybko i mocno, to jest troszkę głośniej. Natomiast powiem Wam, że stabilizatory robią robotę. Spacja nie trzęsie się na boki nigdzie. Wszystkie klawisze większe też działają super.
bardzo fajny opór przycisku, dobra odpowiedź, tak więc używa się jej naprawdę świetnie. Powiem Wam, że pod względem jakości wykonania i jakości działania tych przełączników to zdecydowanie jedna z najlepszych klawiatur typu TKL ostatnich miesięcy. Tak więc sprzęt może nie najtańszy, ale solidny. Aha, i sprawdźmy jeszcze tą solidność. Jesteśmy w tej chwili na tych podwyższeniach gumowych i zobaczcie, naciskam klawiaturę, naprawdę jest tak sztywna, tak solidna, że tutaj prawie w ogóle się ona nie porusza, nawet jak naciskam bardzo mocno na samym środku, gdzie klawiatura po prostu na ogół jest najmniej sztywna. Tutaj przy obudowie nic kompletnie się nie dzieje, więc mamy klawiaturkę praktycznie pancerną. Co prawda ten cały front jest z tworzywa, ale to tworzywo jest naprawdę dobrej jakości. Płyta metalowa jest w środku, więc też tutaj jest to ok. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy. Zapraszam Was teraz na testy oraz na prezentację oprogramowania. Klawiatura przed nami, mamy też software. Na początek sprawdźmy sobie anti-ghosting. Reakcja na wciśnięcie jest praktycznie natychmiastowa. Świetnie to reaguje i możliwość wciśnięcia bardzo wielu przycisków jednocześnie. Wszystkie przyciski są rejestrowane i reakcja jest praktycznie natychmiastowa. Klawiatura reaguje niezwykle szybko. Pod tym względem nie mam żadnych uwag. I zobaczcie, mamy LEDy, ale na przykład scroll lock jest czerwony, ponieważ w tej chwili jest to zablokowane. Jeśli go wyciśniemy, to wtedy on już nie jest na czerwono, więc to jest też jako taka dioda sygnalizująca. Tak samo jeśli włączymy sobie caps locka, to też pozostaje on czerwony. I aplikacja Cherry umożliwia wybieranie funkcji pod klawiszami, także nagrywanie makro. Możemy tutaj różne kombinacje sobie tworzyć. Mamy funkcje multimedialne, możemy też jakiś tekst sobie wgrać, czyli po prostu wybieramy klawisz i ustawiamy, jaka ma być funkcja. Można to też w każdej chwili sobie wykasować. I druga zakładka to Lightning, gdzie mamy do wyboru paletę kolorów. Jest także prędkość efektu i mamy do wyboru kilka efektów. Ten, który widzicie, to jest Wave. Możemy go przyspieszyć, ale zawsze trzeba kliknąć Apply. Natomiast zmiana zapisuje się praktycznie natychmiast, więc jest to bardzo szybkie. W KB Settings mamy także jeszcze częstotliwość próbkowania od 125 do 1000 Hz i możemy także delikatnie zwiększyć jasność diod ponad to, co jest oferowane z poziomu klawiatury. I wtedy diody są, jak widzicie, dość jasne, przyzwoita jasność, ale bywają klawiatury, gdzie te diody jednak są jeszcze jaśniejsze. W zmniejszonym oświetleniu jest to dobrze widoczne i efekt Wave może być także w jednym kolorze, jakbyście chcieli. Można sobie tutaj wybierać albo RGB, albo pojedynczy. Następnie mamy breathing i w większości efektów możemy wybrać albo dowolny kolor, albo random colors, czyli takie RGB. Więc ten oddech może też być tego typu konfiguracji, że po kolei zmieniają się kolory. Następnie efekt curve, który wygląda tak. Ponownie może to być jednokolorowe lub kolorowe. Efekt radiation, który działa poprzez naciśnięcie przycisku. Jest to po prostu reaktywne, liniowe. Single key, czyli ponownie efekt reaktywny, tym razem na jeden przycisk. Długość utrzymywania się tego światła można też ustawić sobie tym suwaczkiem, czyli slow, wtedy długo się utrzymuje. A jak damy fast, to będzie natychmiastowo, widzicie, od razu praktycznie gaśnie. Następnie mamy spektrum, czyli to jest po prostu taka płynna przemiana kolorów bez oddychania. Efekt rolling wygląda w ten sposób. Jest to RGB płynące z góry na dół. Następnie mamy efekt scan. Efekt ripples to jest reaktywne, gdzie rozchodzi się taka fala na wszystkie strony. I mamy efekt static, czyli najzwyklejsze stałe LEDy. Wybieramy kolor apply i mamy całą klawiaturę w jednym kolorze. Jest jeszcze zakładka custom, gdzie widzicie, mamy taki pędzelek. Wybieramy sobie kolor, na przykład weźmiemy sobie ten. No i co? Malujemy klawisze. Robimy sobie coś takiego, zmienimy kolor. OK. Dobra, jeszcze jeden jakiś damy, żeby było bardziej wesoło. Na przykład czerwień. Sobie powiedzmy, że mamy grę, gdzie używamy takich przycisków. Zapisujemy to sobie. Cyk. No i mamy to. Wtedy reszta klawiatury jest ciemna, a mamy zaznaczone klawisze, których faktycznie potrzebujemy w danej grze, więc też fajne, można to bardzo szybko tutaj skonfigurować, można też sobie szybko skasować i zrobić od nowa. Tak więc generalnie software jest dość prosty w obsłudze, a jednocześnie funkcjonalny, no i te diody są też naprawdę fajne.
No dobrze, czas na podsumowanie. Jeśli chodzi o markę Cherry, no to nie można się tutaj spodziewać, że którąkolwiek z ich klawiatur kupimy za 150 czy 200 zł. Jest to znana marka, która oferuje bardzo solidne przełączniki mechaniczne i dobrą jakość wykonania produktów, więc na ogół te klawiatury rozpoczynają się od około 350 zł. Ten akurat model kosztuje w okolicach 400, ale powiem Wam, że osobiście bardzo dobrze mi się ją testowało. Świetne przełączniki wytrzymujące 100 milionów klików. W moim przypadku była to wersja Red, którą bardzo lubię. Klawiatura cicha i funkcjonalna. Do tego bardzo fajnie sprawdzają się te obniżone nakładki na klawisze. Można by się czepiać jakichś szczegółów typu, że klawiatura nie ma na przykład odłączanego przewodu, ani że ten przewód nie jest też zabezpieczony nylonowym oplotem. Jak to jesteśmy przyzwyczajeni na ogół w klawiaturach gamingowych, tym bardziej tych z wyższej półki. Natomiast myślę, że nie jest to aż tak wielki problem. Z drugiej strony klawiatura jest wykonana z solidnych tworzyw, jest usztywniona, posiada ładne diody o umiarkowanym stopniu jasności i jest też przydatny software. Tak więc jeśli potrzebujecie czegoś z wyższej półki, klawiatury, która co prawda nie należy do najtańszych, ale też nie jest zaporowo droga, ponieważ mam klawiatury za 600, 800, nawet za 1000 zł, więc 400 to jest jeszcze taka średnia cena, jeśli chodzi o klawiatury mechaniczne, tym, że tutaj mamy naprawdę solidną jakość. No i przełączniki wytrzymujące 100 milionów kliknięć, no to chyba to nie wymaga komentarza. Tak więc zbliżamy się do końca. Jeśli ten film Wam się dobrze oglądało i chcielibyście jakoś mnie wesprzeć, a nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, najlepszym sposobem będzie kliknięcie tego przycisku subskrybuj. Kliknięte, no to dziękuję bardzo. Na kanale ponad 2500 filmów, więc jest w czym wybierać. Pozdrawiam moich stałych widzów. Trzymajcie się.